ada Iron Man. Wah, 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 keren sekali. Iron Man ini memakai seragam warna merah. Kira-kira Iron Man ini mau kemana? Hai, hai, hai. Kita jumpa lagi teman-teman. Di sini kita akan bermain mobil-mobilan ya. Oke teman-teman, nih mobil kuningnya ada di sini teman-teman. Wah, lihat ini mobil kuningnya keren kan, bukan teman-teman? Nih sekarang kita coba jalanin ya teman-teman. Tuh dia memasuki terowongan. Wah, keren, dia berputar-putar. Wah, lihat ini jalannya terbelah teman-teman. Wah, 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 bahaya, pantesan aja mobilnya terjatuh. Wah, sampai lepas seperti ini. Wah, sepertinya kita harus benerin dulu jalannya teman-teman. Sementara jalannya kita tutup dulu ya. Nah, di sini kita tutup dulu jalannya teman-teman. Nah, ini mobilnya kita lewat sana aja ya, biar dia tidak melewati jalur sini. Sementara jalannya kita benerin dulu biar mobilnya bisa kembali jalan teman-teman. Apakah jalanannya bisa benar lagi? Kita lihat ya teman-teman. Wah, sepertinya rusak teman-teman. Oke teman-teman, kita lewat jalur sini aja ya. Nah, itu dia mobilnya. Dia sedang berputar teman-teman. Wah, wah, wah. Nih di sini juga ada beberapa hewan yang terjatuh. Mungkin dia tadi tertabrak teman-teman. Wah, kasihan sekali. Kita bantu benerin dulu ya teman-teman. Di sini ada seekor anak anjing. Wah, lucu sekali. Anak anjingnya terlihat menggemaskan. Nah, sekarang kita angkat singanya teman-teman. Tuh, lihat. Ada seekor singa, ada unta dan juga gajah. Wah, di sini ada beberapa macam hewan teman-teman. Wih, wih, wih. Di sini juga ada seekor kura-kura. Wah, lihat, kura-kuranya sedang ada di atas batu ini. Kira-kira dia sedang apa ya? Wah, lihat di sana, mobilnya baru saja lewat dan sekarang dia menaiki jembatan. Wah, cepat sekali dia berputarnya. Oke teman-teman, kita lanjut ke sini lagi ya. Kita lihat teman-teman, di sini ada apa nih? Wah, lihat itu. Ada seekor zebra yang terjatuh. Wah, kasihan sekali. Lihat ini. Sepertinya ini adalah zebra putih, teman-teman. Kita taruh sini aja ya, biar dia berkumpul. Nah, di sini ada hulek, teman-teman. Hulek ini berotot besar. Wah, lihat ini, ototnya besar-besar, teman-teman. Kira-kira dia sedang apa ya? Wah, dia sedang menaiki dinosaurus teman-teman. Wih, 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 keren. Oke teman-teman, kita lanjut ke sini ya. Di sini ada apa lagi nih teman-teman? Wah, lihat ini, ada kereta Thomas yang terjatuh. Wah, kenapa ini ya? Apakah kereta Thomasnya anjlok teman-teman? Kita coba bantu dulu ya. Wah, di sini hampir menabrak mobil kuning. Wih, wih, wih. Wah, susah sekali dia jalannya. Kita coba lagi ya teman-teman. Tuh, sekarang dia kembali berputar. Wah, lihat ini, ada Iron Man. Wah, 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 keren sekali. Iron Man ini memakai seragam warna merah. Kira-kira Iron Man ini mau kemana ya? Wah, lihat, ternyata Iron Man ini mau melihat kereta Thomas yang sedang berputar di sini. Wih, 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 keren sekali. Nah, di sini juga ada Power Ranger hijau. Wih, mereka berteman teman-teman. Di sini ada Thor. Thor ini mengendarai eskavator ini. Kira-kira dia mau ngapain ya? Oke teman-teman, kita lanjut ke sini ya. Wah, lihat itu, kereta Thomasnya anjlok lagi. Wah, kita harus cepat-cepat benerin teman-teman biar dia kembali berputar. Wah, ternyata susah sekali ya. Tuh, sekarang dia kembali berputar teman-teman. Wih, lihat, dia berputar sangat cepat. Nah, kita lihat teman-teman, di sini ada apa lagi nih? Wah, ternyata di sini ada 2 gerbong kereta Thomas. Wah, kenapa gerbong ini tidak terpakai ya? Apakah gerbong ini rusak teman-teman? Wah, wah, wah. Oke teman-teman, kita lihat lagi, di sini ada apa lagi ya?
Wah, di sini ada seorang putri. Lihat ini, putrinya cantik sekali. Dia memakai baju berwarna ungu. Wah, wah, wah. Kira-kira putri ini mau kemana ya? Wah, ternyata putrinya mau menyeberang. Wah, bahaya sekali. Lihat itu, putrinya ditabrak. Dia sampai menabrak jalan kereta api. Wah, wah, wah. Kasihan sekali. Oke, teman-teman, sepertinya mobilnya harus putar arah. Kamu harus di sini ya biar aman. Putri ini dijaga oleh beberapa superhero ini tuh. Kita lanjut ke sini ya teman-teman. Di sini ada apa lagi nih? Wah, ternyata di sana ada Patrick teman-teman. Lihat ini, Patricknya senang sekali. Dia sedang melihat mobil yang sedang lewat. Wih, terlihat senang kan teman-teman? Nah, di sini kita lihat teman-teman. Wah, ternyata di sini ada Putri Lolita. Wih, cantik sekali Putri Lolita ini. Dia memakai baju warna kuning. Kira-kira dia mau kemana ya? Wah, ternyata Putri Lolita ini ingin bertemu sama Patrick. Wih, wih, wih. Kerennya. Nih, lihat. Wah, lihat itu putrinya menyeberang. Wah, akhirnya putrinya tertabrak teman-teman karena menyeberang dengan sembarangan. Wah, kita putar arah dulu ya mobilnya. Sementara putrinya kita angkat dulu teman-teman. Nih, teman-teman harus hati-hati ya jika kita mau menyeberang. Kita harus lihat kiri kanan dulu biar aman ya, biar tidak terjadi tabrakan. Oke teman-teman, tuh lihat mobilnya berputar berbelok melewati jembatan itu teman-teman. Tuh, dia melewati jembatan itu sangat pelan. Apakah bensinnya udah mulai habis teman-teman? Oke teman-teman, kita lihat di sini ada apa lagi ya. Wah, wah, wah. Lihat ini, ada superhero bernama Kapten Amerika. Wah, dia kenapa ya? Kenapa dia terjatuh di atas mobil? Apakah dia tertidur teman-teman? Oke teman-teman, kita coba taruh sini ya. Apakah dia bisa menaiki dinosaurus ini? Wah, ternyata bisa teman-teman. Lihat ini. Ini adalah dinosaurus berjenis Brontosaurus teman-teman. Wah, wah, wah. Dinosaurus ini mempunyai leher yang sangat panjang teman-teman. Seperti apa ya? Wah, iya, seperti zebra. Wih, zebra juga sama-sama mempunyai leher yang panjang. Wah, teman-teman salah. Ternyata bukan zebra, tapi jerapah. Ayo, siapa yang di sini yang tahu zebra dan jerapah? Apa bedanya ya? Nah, sekarang mobilnya menuju ke sini, teman-teman. Dia sedang berputar melewati bawah jembatan. Wah, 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 lihat itu. Dia jalannya sudah mulai pelan, teman-teman. Wah, apakah dia bisa menanjak? Wah, ternyata masih bisa. Tuh, dia baru saja turun dari jembatan. Sepertinya mobilnya harus kita bensinin dulu ya, teman-teman. Oke, teman-teman, kita lanjutkan ke video yang berikutnya ya. Bye.